Phoenix adalah burung yang sering muncul di dalam mitologi kuno termasuk Yunani, Mesir, dan suku Indian. Ia digambarkan terlihat seperti elang, namun juga menyerupai bangau dengan bulu yang halus. Keunikan lain dari makhluk mitos ini adalah hanya ada satu ekor Phoenix dalam satu waktu. Orang mempercayainya sebagai makhluk yang melambangkan kehidupan abadi, karena burung tersebut bisa hidup kembali setelah mati. Ketika ia merasa hidupnya segera berakhir, yaitu sekitar 1000 tahun sekali, Phoenix akan membangun pemakamannya sendiri. Ia mengumpulkan kayu aromatik untuk membakar dirinya. Setelah menjadi abu, ia akan bangkit kembali.